بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, суннатаб садакъа кьеялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, уйин битӀараб бугин абун, батӀалъи гьабизе бегьулин абун, гъоб ункъабго тайпаялъул цо тайпалда жанир ругел цо-цо чагӀазда гьоркьоб жал гӀагарал гьечӀонанани. Амма доб ункъабго тайпа, гьашимиял, мутӀалибиял, гьединго факъирал ятимзаби, гьединго мискинзаби, гьединго сапаралде вахъарав чи, гьеле гьеб ункъабго тайпалда гьоркьоб гъоб гъанимат бикьулаго, гъозда гьоркьоб батӀалъи гьабизе бегьуларин абун, амма гъоб цо тайпалда жанир ругел гӀадамазда гьоркьоб батӀалъи гьабунани къварилъи букӀунарин абун. Гьединго нехеца цӀана доб гъаниматалдасан яги доб файалдасан щвараб жо дагьаб бугонани, киназегое бикьананани, гъо киназего хӀажат гъолъ тӀолбалареб куцалда дагь бугонани, бищун цӀикӀкӀун гъолде хӀажатав имамас хасавилин абун. Гьединго нехеца цӀана лъабавго имамасда аскӀоб бегьулин абун, файалъул, ай кафурзабаца добровольно жодоцаго кьолеб давла, гьелъул щуго бутӀа буссинабизе бегьулин абун, бусурбабазул маслахӀатазе. Гьединго нехеца цӀана имамас шартӀ абизе бегьуларин абун, доб гъаниматалдасан босараб жо, гьеб босарав чиясе жиндиего бугин абун, гьединан шартӀ абизе бегьуларин абун. Амма лъабавго имамасда аскӀов бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀана цонигиясе гъоб кафурзабазухъа хӀалица бахъулеб давлаялдасан щиб букӀаниги жо жиндие щвананани, щуде гъоб бикьилалда цебеги, гьединго шаргӀалда рекъон гъоб бикьилалда цебеги, гъосие гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьуларин абун, щегорехи хутӀарал гъанимат, ай давла жодое щолел, гъол гъазаваталда рахъарал чагӀазда гьоркьобги гӀахьалаб жо гъоб букӀиналъе гӀоло. Доб гӀахьалаб боцӀи кодоб бугев чияс гъол гӀахьал чагӀазул изнуги гьечӀогун гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьулареб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويسن صدقة تطوع», суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго садакъаде жо кьезе, ай суннатаб садакъа жо кьезе суннатаб бугила. لآية بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Щай гъоб Аллагьасе гӀоло садакъа кьезе суннатаб бугебин абунани, Къуръаналъул аят букӀиналъе гӀоло. Гьеб аяталъул магӀна нехеца добго Тафсирул Жалалайни абулеб Къуръаналъул тафсиралдасан гьабила, Аллагьас хъван батанани. ТӀадегӀанав Аллагьас абулев вуго, щив чийила вугев гьедина гьев, жинца Аллагьасе къардалъе жо кьолев, берцинаб лъикӀаб къардалъе жо кьеялъ, гьединан Аллагьасе къардалъе жо кьолев чи щивила вугев. Тафсирул Жалалайниялда баян абулеб буго, кин гъос гъоб Аллагьасе къардалъе кьолебин абунани, жинца жиндирго боцӀи нафакъадее кьеялдалъун Аллагьасул нухда, ай Аллагьасе гӀоло жинца гъоб боцӀи жиндир садакъаялъе кьун, гьединаб куцалда Аллагьасе къардалъе жинца боцӀи кьолев чи вугила гьев. Жинца гъоб Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго, ракӀ разиго, гьединаб куцалда садакъаде кьолев чи щив вугев абун абулеб буго Аллагьас, жинца гьесул гьеб садакъа цӀикӀкӀинабизе букӀине. وللأحاديث الكثيرة الشهيرة. Щай гъоб цоги суннатаб садакъа кьезе суннатаб бугебин абунани, гӀемерал нехее машгьурал цере тӀурал хӀадисал рукӀиналъе гӀолойила гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал. Гьел хӀадисаздасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи. Кинавниги чийин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца кьураб садакъаялъул рагӀадалда гъоркь вукӀине вугила гьев гӀадамазда гьоркьов къиямасеб къоялъ хӀукму къотӀизегӀан. Гьединан жинца кьураб садакъаялъул рагӀадалда гъоркь вукӀине вугила гьев, рагӀад гьабизе бугила Аллагьас гьесие къиямасеб къоялъ гӀадамазда гьоркьов хӀукму къотӀизегӀан. Гьединго гьел хӀадисаздасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Нуж жужахӀалъул цӀаялдаса хӀинкъейила, нужеца жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуни гьабейила, бащдаб чамарсак садакъаде кьеялдалъун бугонигицин. Нужеда гьеб бащдаб чамарсак садакъаде кьезе батичӀонанани, берцинаб лъикӀаб рагӀи абиялдалъун нужеца жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуни тӀалаб гьабейила». Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Садакъа кьеялъ мунагьал суне гьарулела, ай мунагьал чурулела, доб цӀа лъеца суне гьабулеб гӀадинан, лъеца цӀа суне гьабулеб гӀадинан, гьединго садакъа кьеялъ мунагьалги суне гьарулела». Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Къиямасеб къоялъ гӀадамал тӀаде рахъинарулела, жал киданиги гӀицӀал рукӀинчӀеб куцалда гӀицӀаллъун, гьединго жал киданиги къечон рукӀинчӀеб куцалда къечараллъунги, гьединго жал киданиги свакараллъун рукӀинчӀеб куцалда свакаралдалъунги рахъинарулела гъол». Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца Аллагьасе гӀоло ретӀел ретӀун хӀажатав чиясда, Аллагьас гьесдаги ретӀине бугила. Щив чи вугонигила, жинца Аллагьасе гӀоло тӀагӀам кьун хӀажатав чиясе, Аллагьас гьесиеги тӀагӀам кьезе бугила. Щив чи вугонигила, жинца Аллагьасе гӀоло гьекъезе жо кьун, Аллагьас гьесиеги гьекъезе жо кьезе бугила къиямасеб къоялъ. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Щив чи вугониги, жинца тӀагӀам кьун жиндир диналъул вацасе гъосие гӀорцӀизегӀан, гьединго щив чи вугониги, жинца жиндир диналъул вацасе къеч хьвазегӀан гьекъезе жоги кьун, Аллагьас гьев жужахӀалдаса рикӀкӀадавулела анкьго хандакъалдаса, анкьго окопалдаса гьев жужахӀалдаса рикӀкӀадавулела Аллагьас. Гьеб щибаб анкьалдаго гьоркьоб бугеб, щибаб кӀикӀи хандакъалда гьоркьоб, окопалда гьоркьобги 500 соналъул гӀансе манзилги бугеб. 500 соналъ гьагъаб щибаб кӀикӀи анкьалъулго окопалъул гьагъалда гьоркьоб 500 гӀансеб соналъул манзил букӀине бугила. Гьединан 500 гӀансеб манзил гьоркьоб бугеб анкьго хандакъалъ гӀансеб манзилалъ жужахӀалдаса Аллагьас гьев чи рикӀкӀадавулела, жиндир диналъул вацасе гӀорцӀизегӀан тӀагӀамги кьурав, гьединго гьесие къеч хьвазегӀан хинги гьекъезе кьурав чи». Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Цониги чи гьечӀин абун, жинца къаде яги къасе садакъаде жо кьолев, Аллагьас гьев цӀунун горонани, жив гӀанкъраялъ бугониги, борхохьалъ бугониги хӀанчӀун хоялдаса, яги жив вихвихун тӀутӀун ин хоялдаса, яги толъукье жив хоялдаса Аллагьас цӀунун горонани, гьагъав садакъа кьурав чи вукӀунарила». Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وقد تجب كأن يجد مضطرا ومعه ما يطعمه فاضلا عنه». Цин-цин гъоб сунатаб садакъа, садакъа кьезе тӀадабцин букӀунела, кинин абунани, асда ватулев вуго хӀажатав чи, асда цадахъги бугеб гъосие тӀагӀамалъе кьезе жо, жиндиегоги жинца нафакъа кьезе кколел чагӀаздаги тӀокӀлъун нахъе хутӀараб. Дийгоги дица нафакъа кьезе кколел чагӀаздаги тӀокӀлъараб тӀагӀам бугонани дида цадахъ, дида гъо тӀагӀамалде хӀажатав вакъун вугев чи мисалалъе босун ватанани, гьеб мехалъ гъосие дида тӀадаб букӀунела гъоб тӀагӀам кьезе садакъадае. ويكره برديء وليس منه التصدق بالفلوس والثوب الخلق ونحوهما. Карагьатаб бугила садакъаде жо кьезе гӀодобегӀанаб, цинги махӀсараб, срок инаб бугеб, гъодинаб жо садакъаде кьезе карагьатаб бугила. Амма гьеб ГӀодобегӀанаб жо садакъадае кьеялдасан гьечӀела, гӀисинав гӀараб чияс садакъадае кьолеб бугонан, гьеб гӀодобегӀанаб жо садакъа кьеялдасан кколарил. Гьединго турараб гъодинаб ретӀел садакъадае кьолеб бугонани, гьебги гӀодобегӀанаб жо садакъа кьеялдасанги кколарил. Гьеб кӀиялдаго рехиараб жо, мисалалъе босун, цо-кӀиго кусок кванажуялъул тӀагӀам кьей садакъадае, гьеле гьединал жал гъоб гӀодобегӀанаб жо садакъа кьеялдасан кколарил. بل ينبغي ألا يأنف من التصدق بالقليل. Гьелъул гӀаксалда, рекъалила инсанасе жив чӀухӀункӀутӀизе, жинде ракӀ хадуб балагьункӀутӀизе, жинца дагьаб жо садакъа кьеялдаса, дагьаб жоялдалъун садакъа кьунин абун, жив чӀухӀункӀутӀизе рекъарав вугила. والتصدق بالماء أفضل حيث كثر الاحتياج إليه، وإلا فالطعام. Хьедалъун садакъа кьей, хин садакъадае кьей хирияб бугила, гӀадамазул хӀажат гӀемерлъун бугонани гьеб хьеде. Хьеде гӀадамазул хӀажат цӀикӀкӀун бугонани гьеб хьедалъун садакъа гьаби, гьеб хирияб бугила. Амма гӀадамазул хӀажат цӀикӀкӀун гьечӀонани гъоб хьеде, тӀагӀамалдалъун садакъа гьабизе хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو تعارض الصدقة حالا والوقف. Гьанже цо чиясе багъанани кӀиго жо, тӀоцебесеб гъос сразу садакъа кьейги, кӀиабилеб гъос вакъфудае гъоб жо кьейги. Вакъфудае кьезе жоги хирияб, цинги суннатаб жо буго. Гьединго садакъадае жо кьейги суннатаб жо бугила. Сразуго дица садакъае цони жо кьунанани, дие гъоб вакъфу абун кьезе щолечӀила. Вакъфу абун кьунанани, сразуго гьаб сагӀатго садакъадае кьезе рес гьечӀила дие, кинабила хирияб букӀине цебе абизе. فإن كان الوقت وقت حاجة وشدة فالأول أولى، وإلا فالثاني لكثرة جدواه، قاله ابن عبد السلام وتابعه الزركشي. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб заман батанани, авугеб заман, цӀикӀкӀун гӀадамазул хӀажатги кутакаб заманги батанани, гъоб садакъадае, мисалалъе босун, гӀадамазул хӀажат ккун батанани кутакалда, асул кодоб бугеб жоялде, мисалалъе босун, гьеб мехалъ гъосие садакъа кьей, тӀоцебесеб нехеца бицараб садакъа сразуго кьей, гьеб рекъараб бугила. Амма кутакаб хӀажат гьечӀонани, гъоб заман гъодинаб батанани хӀажат ккун гьечӀеб, гьеб мехалъ кӀиабилеб рекъараб бугила, ай гъос гъоб вакъфудае кьезе рекъараб бугила, гьелъул пайда гӀемераб букӀиналъе гӀоло, вакъфудае кьураб жоялъул пайда гӀемераб бугила, щегорехи гъос гъоб вакъфудае кьураб мехалъ, гъолдасан пайда босула бугебгӀан заманаялъ гӀемерал чагӀазул гъосие кири бачӀина-бачӀина букӀиналъе гӀоло. Гьединан хӀажаталъул заман гъоб батанани, садакъаде сразу кьей хирияб бугела, хӀажаталъул заман батичӀунани, гъос гъоб вакъфудае кьей рекъараб бугела, хирияб бугела. Гьединан абунила Ибну ГӀабдуссалам абулев гӀалимчияс, гьесда нахъе вихьанила Заркаши абулев гӀалимчи. وأطلق ابن الرفعة ترجيح الأول لأنه قطع حظه من المتصدق به حالا. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс мутӀлакъго танила, гъос щибниги жоялда хурхин абичӀила, хӀажат ккани ккечӀогун абун гьединан абичӀила гъос. Гъос мутӀлакъго танила, общий куцалда абунила, тӀоцебесеб бергьинаби, тӀоцебесеб бергьинабунила гъос, ай садакъа кьелин абун сразуго, щегорехи гъос, ай садакъадае кьолев чияс, жиндирго бутӀа гъоб жинца садакъадае сразуго кьураб жоялдаса нахъе къотӀизабул бугела, гъосие гъолдалъун тӀокӀаб бутӀа щоларила. Амма вакъфудае кьун букӀарани, гъос гъолдалъун пайда босизе бегьуланила. Эхиялъ гъос жиндирго щолеб бутӀа, гъос садакъаде кьураб мехалъ сразуго гъоб къотӀизабиялъе гӀоло, Ибну РифгӀатица бергьинабулеб буго тӀоцебесеб, ай сразуго садакъадае доб кьей. وينبغي للراغب في الخير ألا يخلي كل يوم من الأيام من الصدقة بما تيسر وإن قل. Рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лъикӀлъи гьабизе жиндир хьул лъун бугев чиясе рекъолела, жинца гӀицӀ гьабункӀутӀизе, щибаб къо къояздасан садакъа кьеялдаса жиндие рес рекъараб кигӀан дагьаб бугониги, гьединан жиндие рес рекъараб жоялдалъун садакъа кьеялдаса щибаб къо чӀобого течӀого букӀине рекъолела хъихъиабиялде жиндир хьул бугев чиясе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьеб садакъа кьезе, сунатаб садакъа. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.